Pangaranan kay Urang Tangyan nga una nagpuyo sa mga kapatagan kang igtalungon sa nakalugar nga amo ang rapit sa kilid kang suba. Ang lupa di dya maanyag kag bugana nga padayon nga nagatugro kang tanan nga kinahanglanon kang mga katawhan. Sa nakaadlaw, samtang si Haring Marikudo kag ang ana mga ngayam nagapangita kang mga sapat para sa pagkaon kang anda tribo, nakakita sanda kang grupo kang mga tao nga ginatawag Borneans. Ang mga Borneans nagapangita kang bagko nga lupa nga anda pwede man pagapuyan. Ang mga dato kang Borneo nangintingalagid sa kaanyag kang kalupaan kag sa malawig nga suba nga nagahugpo sa kahigan kang bukid na pulak. Nakita nanda nga ang lugar puno kang kalinong kag kapisan kag magadulot kang hangged nga kahulugan. Apang antes pasanda makapuyo sa lugar, nagharang si Haring Marikudo sa mga Borneans bilang hari kang lupa. Hindi na gusto nga makasulod ang mga estranghero nga wara kang kasugtanan. Si Dato Puti nga may dako nga pagrespeto kay Haring Marikudo, nagtugro ang mga mahal nga hiyas bilang regalo sa nakabulawan nga salakot kag sa nakakulintas nga manangyad. Gintuyo niya nga mga hiyas amo ang mga simbolo kang ada matindog nga intensyon kag nagahangop nga magtugro man kang pabor nga magbukas kang dalan para sa kasugtanan. Si Haring Marikudo kag si Reyna Maniwang Tiwang bilang tanda kang paghimakas nagpasugot sa pagbaylo kang regalo kag nagpasugot nga maghimo kang kasugtanan. Ang mga Borneans magapatihan kang lupa nga anda pagapuyan kag bilang baylo magatugro sanda kang respeto sa kasugtanan nga day Haring Marikudo kag ang anda tribo. Kag ang kasugtanan nga dya amo ang ginatawag barter kang panay nga asa sa tilad padayon sa gihapon nga ginamit lang sa mga sugidanon nga ginapasa-pasa gikan sa henerasyon. Ginapatihan nga ang Mount Napulak sa nakalugar nga nagatago sa mga kabukiran kang Igbaras amo ang udhi nga ginpuy-an ni Haring Marikudo kag Reyna Maniwang Tiwang pagkatapos kang kasugtanan. Ang barter kang panay nangikabahin kang mga epiko nga sugidanon sa rehiyon kang panay nga padayon nga ginasugid kag ginapasa-pasa sa mga tao. Apang sara sa mga pamangkotanon nga nagapabilin hasta karon amo ang mga bulawan nga gintugro, ang salakot kag kulintas nga ginpatihan na lubong rapit sa kabukiran kang Napulak. Hasta sa tilad, ang mga bulawan nga ginlubong amo ang padayon nga nagapabilin nga misteryo sa kadaman. Ginarepresentar kang Barangay Zona 2, Anilawan, Signe kag Santa Barbara. Ang istorya kang suba kang Tangyan kag ang nakatago nga bulawan. Dali kita kag aton imawan nga magapisik-pisik, magahibwan kag magawaras ang grupo Lobo Lobo. Pwede mo istorya ka na masunatan maugit nga muli ang suba ka Tangyan? Mga apo, ang suba ka Tangyan tama, gid pero ka-importante. Kay dyan nagaling sa tanan nga kabuhi dya sa Ibaras. Tela, nagalang niya nila sa suba. Kaya, kung man naman ko lang nilatago sa Ibaras. Ang istorya nagasugod.
Sasadok nga bulawan, ang pagbaylo sa panay sa kulintas nga bulawan, ang pagbaylo sa panay. Ang ating nilumahan, bumana sa tinubo. Teka, hindi may ang mga bulawan. Nagkaon nga, kasundol ng tubig kasubak ang kaniyan, dyan para mag-istobre. Nakakayuon ko labing picture na iwan-iwan. Hadlagaw ka mo to, samtang wala pa natapos ang pista ng isaras. Kami ang subak ang pangabuyan, ipainig mo ang grasya sa tanan. Banuang may kabuganaan, mga katawang tangyang pasilungan. Kurang kag-isda, basta isa kagsuba, kaghamungaya, tutas nga makita. Nakwag at tubo lang sa likod balay, magkabas ka ang paray may kalipay. Tangiyan ikaw ang manalungan, sa tanan nga oras ikaw protektahan. Tangiyan aton ipangabli, sa kabataan tangyang pasilanggan. Sa subak ang tanyan, palayo ng anigan.